Y esto es Hablemos del Mundial sin hablar de fútbol. A partir de la mitad del siglo XX, la dicotomía clásica mujer-varón provocaron un verdadero interés filosófico. El estudio detallado de esta cuestión derivó en lo que hoy llamamos perspectiva de género. ¿De qué se trata? Es una reflexión sobre las relaciones de poder que se articulan a partir de las categorías de género. Estos estudios han logrado visibilizar los más sutiles dispositivos que el orden patriarcal impone en la organización de las sociedades. Así se van elaborando conjuntos de creencias que al cristalizarse y naturalizarse fortalecen la idea de que las jerarquías son el único orden posible. Pero en realidad son culturales y por lo tanto arbitrarias y convencionales. Los géneros se inscriben en el sentido común a modo de tradiciones y se transforman en factores decisivos en la construcción de las identidades colectivas. Mundiales y su impacto global siempre han puesto en evidencia los múltiples conflictos que arrastran las sociedades allí donde se juegan. Desde una perspectiva de género, entonces, mucho es lo que se puede observar en el choque cultural que se da entre Oriente y Occidente. En particular, para el paradigma occidental se considerarían hoy intolerables algunas costumbres de Medio Oriente en las cuales las mujeres viven experiencias de verdadero sometimiento y sumisión. Si bien hay indicios para considerar que la perspectiva de género va de a poco conduciendo a la cultura de Occidente hacia prácticas más igualitarias, te pregunto a vos, ¿qué lugar tienen las mujeres y otras diversidades en la organización, la participación y la distribución de los beneficios económicos que se generan en el Mundial de Qatar? ¿Ves? La perspectiva de género te permite cobrar offside donde muchos prefieren seguir gambeteando. Que venga un bar, referí.